Амигдала у сӕрымагъзы чысыл хай. Йӕ фӕрцы адӕймагмӕ равзӕрынц алыхуызон ӕнкъарӕнтӕ, дзуапп дӕтты мысинӕгтӕн ӕмӕ тасдзинадӕн. О бон хорз! Хонӕм та уӕ нӕ радон программӕ Амигдала-мӕ. Бирӕтӕ фӕрсынц, амигдала та цы у? Амигдала у сӕрымагъзы чысыл хай ӕмӕ баст у не нкъарӕнтимӕ, нӕ хъуыдытӕ ӕмӕ нӕ мысинӕгтимӕ, сӕйраджыдӕр та нӕ тасдзинадимӕ. Уӕдӕ нӕ программӕйы дзурӕм профессионалон куыстимӕ баст ӕнкъарӕнтыл, хъуыдытыл ӕмӕ тасдзинадыл. Не мныхасгӕнӕг та у профессор, физикон-математикон наукӕты доктор Къусраты Анатолий. Дӕ бон хорз, Анатолий. Дӕ райсом дӕ хорз, Люда. Диссаджы бон нӕ ракодта. Диссаджы рӕсугъд бон. Анатолий, зӕгъ-ма, дӕ хорзӕхӕй, абон дзурдзыстӕм математикӕйыл дӕр, нӕ уый хъуыдыкӕнынадыл дӕр, нӕ программӕ амигдала хуыйны ӕмӕ сӕрымагъзы цавӕрдӕр функцитыл. Нӕ, ӕмӕ йе зӕгъӕм, ды математикон иртӕстытӕ куы фӕкӕныс, уӕд дын ӕнцондӕр вӕййы хъуыды кӕнын, мӕнӕ ӕрдзы хъӕбысы сыгъдӕг уӕлдӕфмӕ ӕви дӕ кусӕн стъолы уӕлхъус? Сӕйраг уый у, цӕмӕй дӕ ӕппындӕр мацы хъыгдара. Цы хабӕрттыл хъуыды кӕныс, цы рардтӕ кӕнынмӕ хъавыс, уыдон мидӕг куыннӕ аныгъуылай ӕнӕхъӕнӕй, ӕмӕ дӕ хъуыдыйы хъомысад ӕгасӕй дӕр иу цы рардыл куы нӕ бафтауай, уӕд дын дзы ницы рауайдзӕнис. Ермаргомӕй зӕгъ, Анатолий, мӕнӕ ахӕм бынаты ма фӕстаг хатт кӕд уыдтӕ? Нӕ ӕрхъуыды кӕндзынӕн, ӕвӕццӕгӕн. Ӕнӕуи хӕм афтӕ тезгъо кӕнын бирӕ уарзын райсомӕй, фӕлӕ алхатт фадат нӕ фӕвӕййы. Тезгъо куы фӕкӕныс, уӕд дӕ хъуыдытӕ баст вӕййынц куыстимӕ арӕхдӕр ӕви нӕуый ӕндӕр хабӕрттыл фӕхъуыды кӕныс? Магъз улӕфгӕ кӕны, зӕгъгӕ, куыд дын вӕййы? Магъз улӕфгӕ, ӕвӕццӕгӕн, никуы фӕкӕны. Уый тыххӕй мӕ хаттӕй-хатт вӕййы афтӕ мӕ райсом райхъал дӕн ӕмӕ цыдӕр ног хъуыдытимӕ райхъал дӕн. Уӕд уый нысан кӕны мӕ фынӕйӕ дӕр магъз кусгӕ кӕны. Дӕуӕн дӕ царды фылдӕр ӕмбис баст у математикӕимӕ. О. Цӕмӕн хъӕуы мах царды мидӕг математикӕ? О, хер афтӕ у ӕмӕ мӕнӕ цӕстуынгӕ хиай математикӕ у, хай та нӕ цардмӕ мӕнӕ афтӕ ахъаз у, уый зын зӕгъӕн у. Фӕлӕ зӕгъӕм, навигаци цы у, уый зонӕм, нӕ? Алчидӕр ӕй зоны, цы у. Навигаци нӕ хъӕуы? Хъӕуы. Ӕнӕ математикӕ навигацийӕн уӕвӕн нӕй. Мэр навигацимӕ цӕмӕн ахызтӕн? Мӕнӕ, зӕгъӕм, электрон тых, мӕнӕ рухс, электрон рухс. Ӕнӕ математикӕйӕ электрон тыхӕн уӕвӕн и, фӕлӕ дзы адӕймаг пайда кӕны, уымӕн уӕвӕн нӕй. Ӕмӕ электротехникӕ кӕд физикӕйӕ, физикон лабораторитӕй рацыди электротехникӕ, уӕд йӕ пайда кӕныны уавӕртӕ, фадӕттӕ, уыдон та математикӕйы кӕнгӕ сты. Уый тыххӕй ма алцыдӕр хъуамӕ бӕлвырд ӕмӕ дырысӕй бахынцай, цӕмӕй рухс уартӕ кӕмдӕр электростанцӕйӕ ӕрбахӕццӕ уа, адӕймаг дзы кӕм пайда кӕны хеуырдӕм. Цыбыр дзырдӕй, нӕ нырыккон техникон цивилизацийӕн йӕ бындуры ис математикӕ. Ӕмӕ математикӕ уыцы бындурӕй райсӕгъгӕ, уӕд нӕ цивилизацийӕн уӕвӕн нӕ уаид. Ацы ныхас алчидӕр фехъуыстаид, зӕгъгӕ, дам, математикӕ у зонды гимнастикӕ, нӕ? Зонды гимнастикӕ. Ома алы буар дӕр куы архайа ӕмӕ куы фӕлтӕра, уӕд хъомысӕй хъомысджындӕр кӕны. Адӕймаджы хӕцъӕфтӕ дӕр афтӕ куы сын фӕлтӕрӕнтӕ кӕна, уӕд тыхджынӕй-тыхджындӕр кӕнынц. Ӕмӕ зонды хабар дӕр афтӕ у. Ӕппынӕдзух сӕ хъӕуы фӕлтӕрын, ома ахуыр кӕнын, ногдзинӕдтӕ базонынмӕ тырнгӕйӕ, ногдзинӕдтӕ зонгӕйӕ адӕймагӕн йӕ зонд тыхджынӕй-тыхджындӕр кӕны. Анатолий, афтӕ зӕгъын, цыма адӕймаг йӕ сӕрымагъзӕй пайда кӕны ӕрмӕстдӕр 3%. Куыд дӕм кӕсы, куыд аивид нӕ цард, дзырдӕн зӕгъӕм, 10-20% дзы пайда кӕнын куы райдаиккам, уӕд? Цард аивид тынг уый тыххӕй ӕмӕ нӕ алфӕмбылай цыдӕриддӕр цӕуы ӕвзӕрӕй, ома кӕнӕ авари, кӕнӕ исты бӕллӕхы хабӕрттӕ, уыдон иууылдӕр сты кӕйдӕр рӕдыдтытӕ. Зӕгъӕм, ахӕм фарста райсӕм. Адӕймагӕн йӕ цард у энергия, ома нӕ цӕрӕнуӕттӕ хъарм кӕнын ӕмӕ райдзаст кӕнын, уый у электроны тых, нӕ? Цӕмӕй адӕймаг йӕ гуыбын бафсада, уымӕн дӕр хъӕуы бирӕ энерги. Ӕмӕ энерги та кӕцӕй цӕуы? Нефть, газ, атомон энерги, мӕнӕ электроны тых. Ӕмӕ гъер уыцы фадӕттӕ кадавар кӕнынц ӕмӕ куы уаид махӕн нӕ зонды хъомыс тыхджындӕр, уӕд афонмӕ, чи зоны, энергийӕн ноджы исты ног фӕрӕзтӕ рымысыдаиккам. Ӕмӕ уый бирӕ фӕхуыздӕр кӕнид адӕймагӕн йӕ цард. Уый ӕрмӕстдӕр иу цӕвиттойнаг у, фӕлӕ бирӕ хабӕрттӕ зӕгъӕн и уый фӕдыл ноджыдӕр. Математикӕйыл чи кусы ӕмӕ математикӕ хорз чи мбары, уымӕн йӕ хъуыдыкӕнынад хуыздӕр у, зӕгъӕм, гуманитаритӕй? Зӕгъӕм, афтӕ мӕ йӕ гъӕд ӕндӕргъуызон у. Йӕ гъӕд ӕндӕргъуызон у. Ерӕй цӕмӕй бамбарӕм, уый тыххӕй йын гыццыл йӕ физиологимӕ бамбарӕм, бавналӕм, нӕ? Адӕймагӕн йӕ буар фыдӕй, стӕгӕй, ӕргъиуӕй иууылдӕр конд у чыртӕй, лыстӕг чыртӕй. Ӕмӕ магъзы чыртӕ та хуыйнынц нейронтӕ. Нейронтӕ сты ахӕм чыртӕ ӕмӕ адӕймаг цы информаци ӕрбацӕуы, уыдон ӕвӕрд сты уыцы чырты. Ӕмӕ зӕгъӕм, информаци иу чыры куы нӕ бацӕуа, уӕд иу цалдӕр чыры ӕвӕрд ӕрцӕуы. Ӕмӕ уыцы чырты хсӕн куы ницы бастдзинӕдтӕ уа, уӕд информаци ис, фӕлӕ дзы спайдагӕнӕн нӕй. Ӕмӕ иумӕ гӕсгӕ тынг ахсджиаг у, цӕмӕй уыцы чырты хсӕн уа бастдзинӕдтӕ. Йе зӕгъӕм, саби куы райгуыры, уӕд ын цас нейронтӕ вӕййы, миллиардтӕ вӕййынц уыдон. Ас адӕймагӕн дӕр нейронты нымӕц та афтӕмӕй лӕууы. Уӕдӕ ас адӕймагӕн йӕ зонд тыхджындӕр цӕмӕн у сабийы зондӕй? Уый тыххӕй ӕмӕ сабийы нейронтӕ ис, сабийӕн йӕ магъзы, йӕ сӕрымагъзы ис нейронтӕ, фӕлӕ се хсӕн бастдзинӕдтӕ нӕма ис уыйбӕрц. Мӕнӕ тынгдӕр хъӕугӕдӕр цы информаци нӕ, мӕнӕ йӕхи бафсада, афынӕй уа, цӕмӕдӕр бавнала, уыдӕтты фаг ӕм и бастдзинӕдтӕ, фӕлӕ фылдӕртӕ нӕй. Ӕмӕ стӕй куыд рӕзы, уымӕ гӕсгӕ куыд змӕлы ӕмӕ куыд йӕ алфӕмблай дунейы куыд ӕмбарын куыд райдайы, афтӕ уыцы бастдзинӕдтӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Нейрон ӕмӕ ис ахӕм миниуӕг, ӕмӕ цӕмӕй иннӕ нейроны информацимӕ баиу уа, уый тыххӕй раппары цыдӕр рӕхысы хуызӕн, йе та фӕрдгуыты хуызӕн ахӕм цӕг. Ӕмӕ иннӕ нейрони дӕр раппары ӕмӕ кӕрӕдзийыл куы аныдзӕвынц, уӕд информаци баиу вӕййы, ӕмӕ уӕд уыцы информацийӕн фылдӕр фадӕттӕ ис. Ӕмӕ афтӕ цалдӕр-цалдӕр бирӕ миллиард нейронтӕ куы баиу уой, уӕд уый та у зонды миниуӕг, магъзы миниуӕг, ома цас фылдӕр бастдзинӕдтӕ ис ӕмӕ цас уыцы бастдзинӕдтӕ вазыгджындӕр сты, уыйбӕрц магъзӕн йӕ фадӕттӕ фылдӕр сты ӕмӕ адӕймаг та у зондджындӕр. Ныртӕккӕ тынг арӕх фехъусӕн вӕййы менталон арифметикӕ, математикӕ, зӕгъгӕ, апарахати Ирыстоныл дӕр. Фӕлӕ уыимӕ иуӕй-иу специалисттӕ афтӕ зӕгъынц, ӕмӕ уымӕй пайда нӕй. Дӕумӕ та куыд кӕсы? Менталон математикӕ раст ныхас нӕу, растдӕр уыдзӕни менталон арифметикӕ. Арифметикӕ уый у нымӕцтӕ, нымӕцтӕ чи ахуыр кӕны уыцы фадыг, математикӕйы уыцы фадыг. Ӕмӕ менталон математикӕ та у ахӕм фӕрӕз, кӕцыйы фӕрцы гӕнӕн ис ӕмӕ рӕвдз банымайай нымӕцты хатт кӕнын, дих кӕнын, ӕфтауын, цух кӕнын, уыдӕттӕ мадзал у менталон арифметикӕ. Ӕмӕ уый у рагон практикӕ. Советон педагогон практикӕйы традици нӕ уыдис йӕ кой менталон арифметикӕйӕн. Гъер ма зонды райрӕзтӕн ноджыдӕр исты пайда у ӕви нӕ, уый зын зӕгъӕн у. Зын зӕгъӕн у. Уый тыххӕй мӕ йӕм хъӕуы бирӕ иртасынтӕ. Ӕнӕуи фӕзӕгъынц, цума дзы зиан дӕр ницы зиан и менталон арифметикӕйӕ. Фӕлӕ йын йӕ бынат мбарын хъӕуы математикӕ ахуыр кӕныны мадзӕлттӕ ӕрмӕст иумӕ куы саразӕм, уый та раст нӕ уыдзӕн. Мӕрдыбон афтӕ загъта, ӕрмӕстдӕр иу миниуӕг фидар кӕны адӕймаджы зондахаст, уый цы у, тагъд нымайын? Тагъд нымайын, у стыр нымӕцтӕ бафтауын, ацух кӕнын, адих кӕнын. Тӕккӕ ӕргом фылдӕр здӕхт цӕуы IT-технологитӕм, математикӕмӕ дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Куыд дӕм кӕсы, Ирыстоны математикӕйы уавӕр цавӕр къӕпхӕныл и? Хер математикӕйы ахуыр кӕныны уавӕр куыд у республикӕйы, уымӕн цыбыртӕй зӕгъӕн и афтӕ, ӕмӕ ӕвзӕр нӕу. Иттӕг хорз дӕр нӕу, бирӕ хъӕндзинӕдтӕ ми, бирӕ хабӕрттӕ дзы аразмӕ кӕнын хъӕуы, фӕлӕ. Афтӕ зӕгъӕнимӕ нывыл у. Ныр хъуыддаг та уый мидӕг ис, ӕмӕ кӕд ӕмӕ ахуыр кӕныны фадӕтты мадзӕлттӕ махмӕ ис, уӕд кӕй ахуыр кӕнӕм, ӕмӕ кӕмӕн йӕ математикон хъомысад райтынг кӕнӕм, райхалӕм ӕмӕ райтынг кӕнӕм, уыдон та сты стӕмтӕ. Ӕмӕ ӕцӕгӕй бӕллӕхы хабар уый у, ӕмӕ нӕ фӕсивӕд нӕ нӕ уарзынц математикӕйыл фӕллой кӕнын, фыдӕбон кӕнын. Фӕстаг 10-20 азы мах фӕцайдагъ кодтам канд кӕстӕрты нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн адӕмы дӕр уӕлӕнгай цард, рӕсугъд цард, ӕнӕ бафыдӕбонӕй цард. Ӕнӕ ахӕм ӕмбисонд куы и, чысыл бафыдӕбоны бирӕ фӕллойзагӕ. Хиуый у ӕвзӕр фӕндаг, уый у фыдбылызы фӕндагмӕ. Уыцы фӕндагыл бирӕ, бирӕтӕ нӕ кӕстӕртӕй бирӕтӕ лӕууынц ӕмӕ иу ӕцӕг хъуыдыйаг. Ӕмӕ уый кӕстӕрты аххос у ӕви кӕмдӕр, ӕвӕццӕгӕн, хъомылгӕнджытӕ, ахуыргӕнджыты нӕу сӕ сӕ бон фӕцалх кӕнын математикӕйы рдӕм? Райхъус-ма, аххосаг никӕй аххосагӕй кӕнын зуй. Уый тыххӕй мӕ дӕсмӕ 20 азы размӕ нӕ бӕстӕйы ӕрцыд катастрофӕ. Нӕ бӕстӕйы ӕрцыди ӕбуалгъ хабӕрттӕ. Ӕмӕ уыцы ӕбуалгъ хабӕрттӕн сӕ фӕстиуджытӕ сты тынг ӕвзӕр. Уыдонӕй иу та у иу хабар. Алы адӕймагӕн дӕр, стӕй уӕд адӕмыхаттӕн дӕр сомбони ӕрмӕстдӕр уӕд, ӕмӕ ацы адӕмты хсӕн цы ерыс цӕуы, ног зонындзинӕдтӕ ӕрбайсынмӕ, иу ран куы фӕхӕрд уӕм, уӕд нӕм ӕппындӕр ницы сомбон кӕсы махмӕ. Ирыстоны скъолаты, уӕлдайдӕр та районты, нӕ фаг кӕнынц физикӕ ӕмӕ математикӕйы ахуыргӕнджытӕ. Дӕумӕ куыд кӕсы, дарддӕр дӕр хъуыддаг афтӕ куы ахӕсса, уӕд нӕ уавӕр цӕмӕ ӕрцӕудзӕн? Мах иугӕр IT-технологитӕ рапарахат кӕнӕм, ууыл дзурӕм, уӕд стӕй уыцы уавӕрӕй куыд рахизӕн и, цӕмӕй фаг кӕной ахуыргӕнджытӕ? Гъер афтӕ куы ахӕсса уавӕр, уӕд цы уыдзӕн, уый алчидӕр ӕмбары. Уый алчидӕр ӕмбары. Уӕд фӕстейӕ баззайдзыстӕм мӕ фӕзӕгъӕм нӕ кӕстӕртӕ нӕ сомбон, нӕ фӕсивӕд нӕ сомбон, нӕ сабитӕ нӕ сомбон. Фӕлӕ йыл ахъуыды кӕнӕм ӕмӕ уыцы ныхасы цы мидис и, уый бамбарӕм ӕмӕ йын цы гъдау хъӕуы, уый йын скӕнӕм. Уый та у ӕхсӕнад, куыд ма загътон, ӕхсӕнадон фӕткӕвӕрд. Мӕ махӕн не хсӕнады ныртӕккӕ уыцы фадӕттӕ нӕй, цӕмӕй нӕ кӕстӕрты зонындзинӕдты фӕдыл бафтауӕм. Ныр ма акӕс цалдӕр ӕмӕ цалдӕр фӕлтӕры кӕстӕртӕн бауырнын кодтам уыцы хабар, ӕмӕ фӕллой кӕнын ницы пайда у, ахуыр кӕнын дӕр ницы пайда у, алцӕмӕн дӕр балхӕнӕн ис, уый у сӕфты фӕндаг, уый у бӕллӕхы фӕндаг, уый у ӕвӕды фӕндаг. Ӕмӕ цӕмӕй ӕвӕд ма фӕуӕм, уый тыххӕй хъуамӕ нӕ кӕстӕртӕн бамбарын кӕнӕм уый, ӕмӕ цард у тох. Мӕ ныртӕккӕ та, ныры дуджы та тох цӕуы ног зонындзинӕдтыл. Чи хуыздӕр зонындзинӕдтӕ бафтайы, кӕмӕн куыд хуыздӕр зонындзинӕдтӕ бафтайы къухы, афтӕ уыдзӕни адӕмты раззӕгтимӕ. Кӕмӕн нӕ бафта, уыдон та уыдзысты фӕстӕзад, уыдон та уыдзысты историйы дӕлвӕндаг ӕмӕ чи зоны, сӕ кой сӕ хъӕр дӕр никуыцӕуыл разына. Ахуыргӕнджытӕ дӕр уый тыххӕй нӕ фаг кӕнынц, ӕмӕ ахуыргӕнӕджы куыст зӕрдӕмӕдзӕугӕ нӕу. Нӕу. Ир зӕгъӕм, раздӕр куыд уыди Советон Цӕдисы дуджы, ахуыргӕнӕгӕн уыди хорз кад ӕмӕ ном ӕхсӕнады мидӕг. Ахуыргӕнӕг уыди ӕрмӕст зонындзинӕдтӕ чи радта, уый нӕ, фӕлӕ ма хъомылгӕнӕг дӕр. Ахуыргӕнӕг лӕггадгӕнӕг нӕу, ахуыргӕнӕг кусы ӕмӕ йӕ куыстӕй рӕзт цӕуы паддзахады иууыл ахсджиагдӕр ресурс, ома зондджын ӕмӕ патриотон кӕстӕртӕ схъомыл кӕныны хъуыддаг. Ӕмӕ кӕмӕй кӕнӕ та цӕмӕй аразгӕ у, цӕмӕй ахуыргӕнӕгӕн йӕ уыцы бынат хъӕугӕ ран ӕрцахса, уый тыххӕй? Уыцы цӕмӕй ахуыргӕнӕг уыцы бынаты цахса, уый тыххӕй нӕ бӕстӕ ис закъӕттӕ, ис ахуыры наукӕйӕн закъон, ис нормативтӕ, ӕмӕ уыдон аивын хъӕуы. Ахуыргӕнӕгӕн йӕ мызд фӕфылдӕр кӕнын хъӕуы. Ахуыргӕнӕг скъолайы фӕсдуар ма хъуамӕ лӕууа, фӕлӕ дзы уа сӕйраг адӕймаг. Абон ахуыргӕнӕгӕн йӕ ахуыргӕнинагмӕ зулмӕ куы бакӕса, уӕддӕр ын уӕддӕр ӕй бафхӕрдзысты ӕмӕ бирӕ-бирӕ цыдӕр хабӕрттӕ сӕ иуыл нӕ фӕдзурдзысты. Ома уыдон сты паддзахадӕй аразгӕ. Уыдон сты паддзахадӕй аразгӕ, ома нӕ паддзахады цы фӕтквӕрд ис, уый нывыл нӕу. Кӕд ӕмткӕй нӕ зӕгъӕм, уӕддӕр мӕнӕ ахуыргӕнӕджы ахасты уыдон нывыл не сты уыцы хабӕрттӕ. Ног зонындзинӕдтӕ дунеон ӕмвӕзадыл, дунейы цыдӕриддӕр хӕрзиуӕги зонындзинадӕй, иртасыны хъуыддагӕй, наукӕйы, уыдон нӕхи куы нӕ бакӕнӕм ӕмӕ сӕ ӕрбайсынхъом куы нӕ уӕм, уӕд нӕ хъуыддаг хорз нӕ уыдзӕни сомы бон. Ӕмӕ цавӕр гӕнӕнтӕ и дӕумӕ гӕсгӕ абон уыцы зонындзинӕдтӕ химӕ райсыны тыххӕй? Махмӕ ныртӕккӕ нӕ бӕстӕйы уыйбӕрц хъомыс ӕмӕ тыхтӕ и, цӕмӕй ам бауромӕм рыгӕтты? Йӕм тых дӕр нӕ хъӕуы ӕмӕ дзы хъомыс дӕр нӕ хъӕуы. Мӕнӕ рдӕбон цӕуыл дзырдтам, менталон хабӕрттӕ нӕ, ома зонды хабӕрттӕ. Йӕ иу менталон хабар, ома психологи. Нӕ кӕстӕртӕм ахӕм уырнындзинад ис, ӕмӕ кӕмдӕр хорз у, ам нӕхимӕ та ӕвзӕр у. Кӕмдӕр цард ис, ам та цард нӕй. Уый рӕдыд хъуыддаг у. Никуы ам нӕхимӕ цы, цы хъару равдисай ӕмӕ цы ӕгъдау равдисай, хеуый никуы равдисдзынӕ. Уый тыххӕй мӕ кӕм райгуырдтӕ, хеуым хъуамӕ бабӕззай царды мидӕг. Ӕмӕ уыцы зондахаст куы нӕ ныссадзӕм нӕ фӕсивӕды, уӕд дзы ницы хъомысад, ницы хъару, ницы тых баххуыс кӕндзӕни ацы хъуыддаджы мидӕг. Мӕ уӕд мызды хабар та ардыгӕй лидзынц, уымӕн мӕ зӕгъынц, нӕ цӕрӕн уат раттынц паддзахад раздӕр куыд уыди, уый Советон Цӕдисы нӕ арвыстой-иу дӕ ахуыр кӕнынмӕ, фатерӕй-иу дӕ сифтонг кодтой. Ныр та ӕрыгон специалистӕн алцыдӕр кӕнын хъӕуы йӕхи. Мӕ мызд дӕр гыццыл у, кӕмдӕр бинонтӕ фӕхӕссын дӕр хъӕуы, мӕ уыцы хъуыддӕгтӕ зын вӕййынц. Уый тынг раст ныхас у, Людӕ, фӕлӕ иу дыууӕ-ӕртӕ азы размӕ уый ӕцӕгӕйдӕр уыди сӕйраг хабар. Нырма акӕс дунейыл цы хабӕрттӕ цӕуы, уый. Никуы ис ахӕм уавӕртӕ, мӕнӕ Советон Цӕдисы цы уавӕртӕ уыдис, уыдон нал сты махӕн нӕ бӕстӕйы, фӕлӕ никуы сты дунейы уыцы хабӕрттӕ никуал сты. Кӕмфӕнды дӕр райс, уӕлӕ Америчы хъӕзныгдзинӕдтӕ ӕмбисондӕн хастой адӕм, иумӕ тӕхуды кодтой алчи. Ныр ма сӕм бакӕс сӕ хабӕрттӕм. Ӕввахс дуджы цы уыдзӕн ӕмӕ куыд уыдзӕн сӕ хабар, уый бӕрӕг нӕй. Ӕмӕ уыцы хсӕнад афтӕ бынтон бындуронӕй ивд куы нӕ рцӕуа, уӕд уыдонӕн сӕ фидӕны хабар у тынг сагъӕссаг. Мӕнӕ нӕ бӕстӕ чи у, мӕнӕ нӕ райгуырӕн бӕстӕ чи у, Ирыстон, стӕй Уӕрӕсе, уымӕй хуыздӕр дуне ӕртӕккӕ къуым нӕй. Уый тыххӕй мӕ махӕн нӕ бӕстӕйы алцыдӕр и, алцыдӕр, алцыдӕр и. Ӕрмӕст хорз Цардӕн. Зӕрдиагӕй зӕгъыс? Зӕрдиагӕй зӕгъын. Зӕрдиагӕй зӕгъын. Махӕн нӕ бӕстӕйы алцыдӕр и. Цард, адӕймагӕн йӕ цард цӕмӕй кӕнгӕ, уыдон сты ресурстӕ, уыдон сты энерги, нефть, газ, уыдон сты зӕххытӕ, уыдон сты хъӕдтӕ, уыдон сты ӕрдз. Мӕнӕ уыдон алцыдӕр ис. Алцыдӕр нӕм ис. Европӕйы уыцы фӕрӕзтӕ баихсыдысты. Дӕлӕ астӕуккаг Азимӕ куы ныккӕсы, уӕд уыцы фӕрӕзтӕ, зӕгъӕм, дон, мӕнӕ мах дон ласгӕ кӕны, афтӕ зӕгъӕн и. О, уым та дон хъуаг сты, уыцы дон цухӕй куыд уыдзысты, уый бӕрӕг нӕй. Уыцы проблемӕ куыд хицӕн куыд лыг кӕндзысты, уый бӕрӕг нӕу. Алы ран дӕр ис йӕхи проблемӕтӕ. О, ӕмӕ Афтӕ нӕ зӕгъӕм, махмӕ мӕнӕ дзӕнӕт и. Махмӕ дзӕнӕтӕй тынг дард лӕууӕм, махмӕ бирӕ-бирӕ зӕрдӕхсайгӕ хабӕрттӕ ис. Фӕлӕ нӕм алы фӕрӕзтӕ дӕр и, цӕмӕй уыцы сагъӕссаг хабӕрттӕн дзуапп дӕттын хъом уӕм, уый тыххӕй. Ӕмӕ цӕмӕй уӕм, уымӕн, уымӕй ма нын нӕ фаг кӕны ӕрмӕстдӕр ахӕм фӕсивӕд, кӕцытӕ сты арӕзт ногдзинадмӕ. Ма куыд ис ссарӕн уыцы фӕсивӕд, куыд сӕ сбӕрӕг кӕнӕн, куыд сӕ банкъуысын кӕнӕн? Ноджыдӕр ма зӕгъын, зондахаст. Уыдонӕн ныссадзын хъӕуы раст зондахаст. Алцыдӕр и нӕхи къухы. Нӕ бӕстӕйы алы фадӕттӕ дӕр и, алы мадзӕлттӕ дӕр и, фӕлӕ афтӕ ӕнӕзмӕлгӕйӕ лӕууынц. Ӕмӕ цӕмӕй уыдон базмӕлой, уый тыххӕй та дзы хъӕуы адӕймаг, адӕймаг, кӕцы уыны, мӕнӕ ацы фӕрӕзтӕй ахӕм хорз хабӕрттӕ скӕнӕн и, ӕмӕ куы базмӕлон, куы базонон, куыд кӕнгӕ у, уӕд алцыдӕр уыдзӕн, зӕгъгӕ. Ир иннӕ ахӕм диссаг та ӕрхъуыдыгонд зонд, искусственный интеллект кӕй хонынц, уый. Ӕмӕ ахуыргондтӕ ахӕм эксперимент сарӕзтой. Ӕрбадын кодтой роботты, шахмӕттӕй ахъазой, зӕгъгӕ. Ӕмӕ машинӕтӕ чи сты, уыдон адӕймагыл фӕуӕлахиз сты, рамбылдтой сӕ. Иувӕрсты ӕрӕвӕрдтой хъазӕн къамтӕ ӕмӕ загътой, уӕддӕр къамтӕй хъазгӕйӕ кӕмдӕр адӕймаг эмоцитӕй спайда кӕны, кӕмдӕр хиндӕр разыны, ма афтӕмӕй рамбулдзӕни, машинӕйыл нӕ фӕуӕлахиз уыдзӕн, зӕгъгӕ. Фӕлӕ афтӕ рауади, ӕмӕ та уым дӕр ӕрхъуыдыгонд зонд адӕймагыл фӕуӕлахиз, рамбылдта дзы къамтӕй хъазгӕй дӕр. Ахуыргӕндты уый тынг дисы бафтыдта ӕмӕ уӕд ныхъхъуыды кодта адӕймаг, цымӕ уыцы ӕрхъуыдыгонд зонд махӕй зондджындӕр куы фӕуа, уӕд нын ницы тасдзинад ӕрхӕсдзысты? Зондджындӕр фӕуыдзӕн, уый у бӕрӕг, уый тыххӕй ӕмӕ йе компьютер цас ӕмӕ цас куыст бакӕна секундмӕ, секундтӕм цы куыст бакӕна, уый адӕймаг йӕ цард-цӕрӕнбонты дӕр чи зоны нӕ бафӕраза. Уыцы фарстайы мидӕг мах Ну, ӕрхъуыдыгонд зонд, зӕгъгӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ хуыздӕр уаид аразгӕ зондӕй куы хониккам, уӕд аразгӕ зонд. Аразгӕ зонд нӕ баййафдзыстӕм. Йе ртӕссаг та цы у? Ома аразгӕ зонд йӕхи, йӕхи хицӕн гоймаг куы банхъӕла, куы бамбара, хицӕн гоймаг. Ома, куыд удмӕ зӕгъгӕ, ӕви мӕнӕн мӕ бон цыдӕртӕ? Мӕнӕн мӕ бон цыдӕртӕ у, мӕхи бахъахъхъӕнын хъом дӕн, ӕмӕ адӕм та мӕнӕн ницы пайда сты. Ома, знаг дӕр мын не сты, фӕлӕ мӕ мӕхи куы бахъахъхъӕнын куы бахъӕуы, уӕд фыццаг мӕхи бахъахъхъӕндзынӕн, стӕй та адӕймаджы. Гъер аразгӕ зонды ахӕм программӕ бавӕрынц, ома цыфӕнды уавӕры дӕр фыццаг адӕймагӕн ӕххуыс, уый фӕстӕ та иннӕ хабӕрттӕ. Фӕлӕ уый мах бавӕрӕм уыцы, мӕ уый зӕгъын, йӕхи хицӕн гоймаг куы банхъӕла, куы бамбара, ома уыйӕнгты куы ахӕццӕ уа, ӕмӕ куы афтӕ хатдзӕгмӕ куы рцӕуа, фыццаг уал мӕхи хабӕрттӕ сты, уый фӕстӕ та адӕмы, уый та у тынг тӕссаг уавӕр. О. Гъер иумиагӕй куы зӕгъӕм, уӕд та аразгӕ зонд йӕхӕдӕг йӕхи барӕй нӕдӕр тӕссаг у, нӕдӕр хорз, нӕдӕр ӕвзӕр. Ӕмӕ хӕрзиуӕгӕн уыдзӕнис ӕви фыдбылызӕн, уый та у адӕймагӕн йӕхицӕй кӕнгӕ. Хӕрзӕрӕджы ахӕм хабар райхъуысти, ома аразгӕ зонды фӕдыл фӕлтӕрӕнтӕ табу сыл бакӕнынмӕ сӕ мауал уадзӕм, уый тыххӕй мӕ ахӕм ранмӕ бахӕццӕ стӕм мӕ ахӕмӕй фӕстӕмӕ у тӕссаг, зӕгъгӕ. Ахӕм хабар дӕр ис. Ныр дарддӕр куыд уыдзӕн, уый та, куыд ын зӕгъын, ӕхсӕнады сконд куыд уа, уымӕ гӕсгӕ у. Мӕ зӕрдӕн зӕгъӕм, кӕцыдӕр бӕстӕйы кӕнӕ кӕцыдӕр лабораторийы иртасӕн институты бафӕндыди, алыма уӕддӕр махӕн нӕ кой айхъуыса, мах ӕрхъуыды кодтам ахӕм машинӕ, зӕгъгӕ, уӕд иннӕ наукон ӕхсӕнадтӕн сӕ бон у сӕ ныхмӕ рацӕуынмӕ зӕгъын, ӕрсабыр ут, уый кӕнын нӕ хъӕуы. Сахатдзӕни уӕд ахӕм архайд? Наукон ӕхсӕнадтӕн сӕ бон у мӕ сӕ ныхас зӕгъой, фӕлӕ уыдон ницы лыг кӕнынц. Ацы хабар царды рацӕудзӕни ӕви нӕ рацӕудзӕни, уый та лыг кӕнынц политиктӕ. Политиктӕ, ома хицауадты ӕмӕ бӕстӕты уынаффӕгӕнджытӕ чи сты, уыцы адӕм. Раджы Стэнфорды ахуыргӕндтӕй иу фехъусын кодта, зӕгъгӕ, нӕ Зӕхх иннӕ планетӕты цӕрджытӕ кӕй бӕрӕг кодтой ӕмӕ кӕй уыдысты, уый ӕнӕдызӕрдыг у, зӕгъгӕ. Ды куыд кӕсыс уыцы хъуыдымӕ, уымӕн ӕмӕ цасдӕр рӕстӕджы размӕ дӕр ма ахӕм ныхӕстӕ рапарахат кӕнын уадзгӕ дӕр нӕ кодтой. Ӕмӕ тынг раст кодтой. Ӕз ӕм ӕппындӕр ницы хуызы кӕсын, уый тыххӕй ӕмӕ наукӕ архайы ӕрмӕстдӕр факттимӕ. Цӕмӕй наукӕ цыдӕр фарстамӕ ӕрывнала, уый тыххӕй йын хъӕуы бӕлвырд бӕрӕггӕнӕнтӕ. Бӕлвырд бӕрӕггӕнӕнтӕ куы нӕ уа, уӕд уый наукӕ нӕу. Уый у уырнындзинад, уый у афтӕ цыдӕр дӕсны фӕрсыныдзинад, ӕндӕр ницы. Уый тыххӕй ма наукӕйӕн йӕ тых уый мидӕг, йӕ хъару уый мидӕг и, ӕмӕ бӕлвырд хабӕрттыл цӕуы дзырд. Ӕмӕ чи зоны, йӕ лӕмӕгъдзинад дӕр уый мидӕг и. Бирӕ-бирӕ хабӕрттӕн наукӕ зӕгъы, ӕз уымӕн ницы зонын. Йӕ комкоммӕ зӕгъӕм, хӕс хабарӕн ӕз ницы зонын. Ӕмӕ дӕ нӕуый уырны ма иннӕ планетӕты царди, уымӕн ма афтӕ фӕзӕгъынц, ау, куыд уӕм кӕсы ма уыйас стыр дуне, ӕмӕ дзы мах йеддӕмӕ цӕрӕг нӕй, уымӕн уӕвӕн нӕй, зӕгъынц бирӕтӕ. Дӕумӕ та куыд кӕсы? Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ гӕнӕнимӕ нӕй уӕвӕн ӕмӕ гӕнӕнимӕ ис уӕвӕн. Фӕлӕ нӕдӕр иуӕн, нӕдӕр иннӕйӕн мӕнмӕ ницы бӕрӕггӕнӕнтӕ и. Оп, иу цыбыр дзырдӕй, ӕз уырнон нӕ дӕн, мӕнӕ иртасӕн куыст кӕнын. Мӕ куыст афтӕ у, ӕмӕ мӕ цыдӕр бауырна ӕнӕбындурӕй, уый, уый, уый уӕвӕн нӕй. Уӕд, уӕд ӕз иртасӕг куыст нал, кусӕг нал дӕн уый фӕстӕ. Наукӕимӕ баст чи у, зӕгъӕм, дохтыртӕ, космонавттӕ, уыдон сӕ куысты цавӕрдӕр диссӕгтӕ фенынц. Ӕмӕ, зӕгъӕм, раздӕр атеисттӕ уыдысты, ӕмӕ кӕцыдӕр рӕстӕджы Хуыцауыл ӕууӕндын байдайынц. Цавӕр ивддзинӕдтӕ ӕрцӕуы зондахасты, цымӕ цымӕ афтӕ рауайы? Уыцы фарстатыл цӕмӕй дзурынхъом, уымӕ гӕсгӕ адӕм рымысыдысты философи. Философи Астӕуӕй чи и, уый, Астӕуӕй чи философи. Ома дин дӕр нӕу, фӕлӕ ӕххӕст наукӕ дӕр нӕу. Фӕлӕ адӕймагадӕн та ӕнӕмӕнгӕй хъӕуынц уыцы фарстатыл дзурыны фӕрӕзтӕ. Мӕхи та у философи. Ер ахуыргонды ахаст динмӕ, динимӕ алыгъуызӕттӕ вӕййынц. Ис ахӕм ахуыргӕндтӕ ӕмӕ советон наукӕйы уый уыди сӕйраг, сӕйраг фӕндаг, ома дин уый у адӕмы сайӕн хабар, хъылма адӕмӕн хъылма, ӕмӕ йӕ кой дӕр ма хъуамӕ уа, зӕгъгӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый бынтон раст нӕу. Ер зӕгъӕм, махӕн нӕ ирон традицийы нӕ, нӕ алы уӕзгӕ хабар, уӕзгӕ ныхас дӕр райдайы Хуыцау фӕдзӕхстам, зӕгъгӕ, нӕ. Фӕндаг уа, ног хъуыддаг уа, хӕдзары мидӕг цины хабар уа, ӕви фарны кӕдтӕ зианы хабар уа, уӕддӕр махӕн нӕ фыццаг ныхас у нӕ дунескӕнӕг Стыр Хуыцауы хорзӕх нӕ уӕд, зӕгъгӕ, алцыдӕр Хуыцауӕй ратгӕ у, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уыцы традицимӕ дӕр, уыцы традици дӕр хуымӕтӕджы нӕу, уыцы традици дӕр ӕппаринаг нӕу. Ма уӕд дӕ хъуыдыйы та, дӕ зондахасты Хуыцау уый цы у, цы хуызӕн у, чи у, уӕд? Хуыцау нӕдӕр чидӕр у, мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕдӕр хуызӕн у. Хуыцау у, ӕвӕццӕгӕн, идейӕ. Хуыцау у зондахаст. Хуыцау ӕмбарыны зондахаст, мӕнмӕ гӕсгӕ у афтӕ. Мӕнӕ цы зонӕм, наукӕ нын дзуапп цы фарстатӕн дӕтты, уыдонӕн мах хъуамӕ архайӕм наукӕ куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ. Кӕннод нӕ царды пълантӕ не сбӕл, сӕ гаччы не рбаддзысты. Фӕлӕ наукӕ дзуапп кӕмӕн нӕ дӕтты, уыцы фарстаты та Хуыцауы бар сты, ӕмӕ йӕм кувӕм, цӕмӕй нын уыцы фарстатӕ махӕн зиан куыд нӕ хӕссой, ахӕм хуызы куыд цӕуой, уый фӕдыл. Ернауый адӕймаджы дасдзинад ӕрдзӕй аразгӕ кӕй у, уый та бынтондӕр банкъардта ма цас. Мӕнӕ Турчы цы зӕххӕнкъуыст ӕрцыди йе уыимӕ. Ӕмӕ уӕд махмӕ дӕр апарахат и ахӕм хъусынгӕнинаг специалисттӕ зӕгъынц, афтӕ загътой, ӕмӕ гӕнӕн и, ӕмӕ Цӕгат Кавказы дӕр ахӕм зӕххӕнкъуыстытӕ ӕрцӕуой. Куыд хъуыды кӕнӕм, мах адӕм, хуымӕтӕг адӕм, мӕ нӕхи цӕмӕ цӕттӕ кӕнӕм? Тӕссаг нын у уымӕй ӕви нӕ? Мах стӕм хӕххон бӕстӕ. Ӕмӕ хӕхты та кӕддӕриддӕр цӕуы, мӕнӕ тектоникӕ кӕй хонынц, ома зӕххы уӕлцъар цы плитӕтӕй конд у, уыдон змӕлынц. Мӕ уыцы змӕлд кӕрӕдзимӕ куы нылхъивынц, уӕд равзӕры ӕлхъывддзинадмӕ. Уыцы ӕлхъывддзинад цалынмӕ суӕгъд уа, уӕдмӕ йын гӕнӕн нӕй. Ӕмӕ цӕмӕй сыгъдауид хетӕ кӕнӕ зӕххынкъуыст уыдзӕни, кӕнӕ тыхджындӕр, кӕнӕ къаддӕр. Ӕмӕ уыцы процесстӕн аивӕн нӕй. Ӕрдзы процесстӕй ахӕм хъомысджынмӕ, ахӕм егъау сты, ӕмӕ адӕймагӕн Ницы йӕ бон у, цӕмӕй уыцы процесстӕ ивд ӕрцӕуой, сӕ ныхмӕ ӕрлӕууай, уый гӕнӕн нӕй. Фӕлӕ махӕн уый фадат и, цӕмӕй сӕм нӕ хъус дарӕм, цӕмӕй сӕ ӕмбарӕм ӕмӕ зӕгъӕм, зонӕм ӕй, сомы бон цы рцӕуӕн гӕнӕн и ӕмӕ цы рцӕуинаг у, хиуымӕй та цӕмӕй къаддӕр бӕллӕхтӕ ӕрцӕуа, ахӕм мадзӕлттӕ райсӕм, уыцы фадӕттӕ ис. Алы бӕстӕйы дӕр ахуыргӕндтӕ зонынц, кӕм куыд ӕнкъуысдзӕни. Балтӕ фӕзӕгъынц, ер махмӕ зӕгъӕм у 7-9 баллы зӕххӕнкъуыст куы уа, ахӕм зӕххӕнкъуыст уӕвӕн ис. Фӕлӕ зӕххы сконд та афтӕ у, мӕ кӕмдӕр у къӕйджын, нӕ? Мӕ уый куы базмӕла, уӕд къӕйыл цыдӕриддӕр, уый куыддӕриддӕр къӕй змӕлы, уый дӕр афтӕ змӕлдзӕн. Ома къӕй тынг куы базмӕла, уӕд ӕй йе рагъӕй рахсдзӕни, цы саразай, уый. Фӕлӕ къӕй нӕ, фӕлӕ мӕрджын куы уа, сыджытджын куы уа, зӕхх, зӕххуӕлцъар, уӕд уый та зӕххы нкъуыст куыд у, уымӕн йӕ фӕдыл цӕуы, уый сындӕгдӕр змӕлы. Мӕ уым фараст бал, авд бал нӕ уыдзӕн, фӕлӕ чи зоны фондз балы. Мӕ уым та нӕ фехӕлдзысты бӕстыхӕйттӕ. Ӕмӕ иумӕ гӕсгӕ аразыны размӕ хъуамӕ феной, ацы бынаты куыд змӕлдзӕни зӕххон къуысты рӕстӕджы. Ма уыцы къӕй сбӕрӕг кӕнӕни нӕ бынмӕ? Ис, ис, кӕм и къӕймӕ, кӕм та нӕй, уый бӕрӕг, уый бӕрӕггонд у. Гъер махӕн цы нӕ бон у? Наукӕйӕн у йӕ бон уый, ӕмӕ дын зӕгъа, зӕгъӕм, нӕ республикӕйы мах ахӕм картӕтӕ сарӕзтам, горӕтты, Дзӕуӕджыхъӕуы дӕр, Алагир, Ӕрыдоны дӕр, иууылдӕр нӕ горӕтты, ахӕм картӕтӕ ма кӕм куыд ӕнкъуыст цӕудзӕнис, уыдон бӕрӕг сты. Ӕмӕ-иу цы картӕтӕ ноджыдӕр бӕлвырддӕр хъӕуы, ноджыдӕр сӕ дырысдӕрӕй хъуамӕ саразӕм. Ӕмӕ уӕд зондзыстӕм, кӕд кӕм, кӕм куыд ӕнкъуыст цӕудзӕнис, ӕмӕ кӕм фӕфидардӕр кӕнын хъӕуы, кӕм та ницы тӕссаг у. Зӕххы ууӕлтӕн сӕ бон аивын у? Зӕххы ууӕлтӕ тынг сындӕггай ивынц, ома афтӕ дӕс азмӕ, 20 азмӕ фӕивой, уый гӕнӕн нӕй. Теркӕй кӕцы ран и, уырдыгӕй цӕмӕй ӕндӕр ранмӕ ӕккуырса, уый цалмӕ цал сӕдӕ азы хъуамӕ рацӕуа, цӕмӕй фезмӕла йӕ бынатӕй. Ӕмӕ уӕд ахӕм бынӕттӕ и, ӕмӕ уыцы картӕ конд кӕм нӕма у, фӕлӕ дзы зӕгъӕм цавӕрдӕр арӕзтад цӕуы. Мӕнӕ Мамысоны кӕнинаг стӕм туризмы кластер, нӕ? Хъуамӕ дзуа дзӕбӕх бирӕ парахат бӕстыхӕйттӕ, цӕмӕй туристтӕн уа фадӕттӕ. Ӕмӕ уыцы куыстыты размӕ уым уыцы комбӕстӕн скӕнын хъӕуы картӕ. Куыд зӕххӕнкъуыст куы уат, кӕм куыд уигъдзӕн, уый хъуамӕ зонӕм развӕлгъау. Уый тыххӕй мӕ аразджытӕм уыцы информаци куы уа, кӕм куыд уигъдзӕн зӕххӕнкъуыст, уӕд уыдон зондзысты, кӕм куыд фидар аразын хъӕуы, уый. Стӕй ма иннӕ фарстатӕ уый у, мӕ канд бӕстыхӕйтты йеддӕмӕ уым хӕхбӕстӕ у мӕ дзы ис лӕсӕнтӕ, ис дзы ралӕбырӕн бынӕттӕ. Уыдӕттӕ иуылдӕр сбӕлвырд кӕна, уыдонӕн дӕр хъӕуы картӕ скӕнын. Кӕддӕр Ирыстоны дзырддзӕугӕ лӕг Санаты Сем афтӕ загъта, ӕрлӕудзӕн ахӕм рӕстӕг, ӕмӕ зымӕг ӕмӕ уалдзӕг сӕмхӕццӕ уыдзысты. Цымӕ абон йӕ ныхӕстӕ цӕуынц махыл, куыд дӕм кӕсы? Аха. Ванга дӕр цыдӕртӕ дзырдта. Ӕмӕ цы рцыди, цы рцыди, ома цы загъта, уый хуызӕн фӕзындтытӕ куы фенӕм, уӕд фӕзӕгъӕм, мӕнӕ диссаг куыдӕй базыдта. Фӕлӕ цалынмӕ цал загъды не рцыдысты, уыдон кой ничи кӕны. Ерысанаты сӕм ноджы цытӕ фӕдзырдта, уыдон ма, уыдон зоныс? Хӕдтӕхӕджы тыххӕй загъта. Нӕ, нӕ, цытӕ рцыди, уыдон у, фӕлӕ ма ноджы ӕндӕр цыдӕртӕ дӕр фӕдзырдта ӕмӕ уыдон кой ничи кӕны. Тӕрсын ӕвзӕр у, нӕ? Фӕлӕ адӕм сӕхи цӕмӕ цӕттӕ кӕной, нӕ ӕрдз дӕумӕ гӕсгӕ йӕхи куыд ивдзӕни? Ома, афтӕ рецепт куы рафыссиккам, алчидӕр фондз голладжы ссад балхӕнӕд, стӕй уӕлӕ хохмӕ ацӕуӕд, цӕрынмӕ афтӕтӕ куы радзуриккам, нӕ? Афтӕ гӕнӕн нӕй. Ӕрдзы хабӕрттӕ ничи аивдзӕн, стӕй царды цыд дӕр ничи аивдзӕн. Ома, эпидемитӕ дӕр уыдзысты, ома, ӕхсӕн национ конфликттӕ дӕр уыдзысты, ома ӕрдзон катастрофӕтӕ дӕр уыдзысты, ацы дӕр уыдзӕн. Фӕлӕ адӕймаг та хъуамӕ уа цӕттӕ уымӕ, ӕмӕ уыцы фӕзындтытӕн сӕ ӕрдз, сӕ ратӕдзӕн ӕмӕ сӕ гӕнӕнтӕ ахуыр кӕнынхъом уа. Ома царды цӕуын хъӕуы ныфсджынӕй ӕмӕ царды алы зындзинадмӕ дӕр ӕмбӕлын хъӕуы ӕргомӕй. Ома ӕмбарыс ӕй ӕмӕ дӕхимӕ уыйбӕрц хъару хъуамӕ ссарай, цӕмӕй уыцы фӕзындтытӕн сӕ ныхмӕ лӕууынхъом уай. Ӕмӕ куыд загътам, афтӕ ноджыдӕр та зонындзинӕдтӕ ӕмӕ нӕ традици, нӕ ирон фарн. Нӕ уый кӕдфӕнды дӕр уыди, нӕ? Историйы цыфӕнды дуджы дӕр, ӕвзӕр хабӕрттӕ дӕр, хӕсгӕ низтӕ дӕр, цы нӕ уыди иу ахӕм нӕй. Фӕлӕ ныртӕккӕ куыд ӕздиссаг сты адӕм, афтӕ ӕвӕццӕгӕн никуы уыди. Уый цӕимӕ баст у? Нӕ дуджы равзӕрд ног технологитӕ, ома ӕхсӕнады зондахаст араздах-баздах кӕнай, азилдух-базилдухӕй кӕнай, уыцы фӕрӕзтӕ ис. Мӕ уыдонӕй пайда кӕнынц. Мӕ ма ноджыдӕр зӕгъӕм, мӕнӕ коронайы хабар дӕр уыцы технологитӕй уыдис. Фӕлӕ мӕнӕн куыд загътам, уымӕ гӕсгӕ уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕхсӕнадӕн тӕссаг хабар у. Ӕмӕ йын цы фӕрӕз и? Ӕрдӕбон куыд загътам, афтӕмӕй дыууӕ фӕрӕзы ног зонындзинӕдтӕ, зонындзинӕдтӕ зонын хъӕуы, ахуыр кӕнын хъӕуы. Дӕсныты фӕдыл нӕ, фӕлӕ зонындзинӕдты фӕдыл хъӕуы цӕуын. Зонындзинӕдтӕ ӕмӕ адӕмы фарн. Адӕмы фарн та у нӕ традици, нӕ ирон гъдау, нӕ ирон фарн, уый у адӕмы фарн. Адӕм сты кӕрӕдзийы фӕрцы, адӕм сты кӕрӕдзийыл аудгӕ, кӕрӕдзи уарзгӕ. Ӕмӕ уыцы традици у нӕ ирон традици. Анатолий арӕх афтӕ фехъусӕн и, ӕмӕ ирон ӕвзагыл алцӕуыл не рныхас кӕндзынӕ. Дӕумӕ уыцы хъуыды куыд кӕсы? Ӕцӕгӕйдӕр не взаг афтӕ къуындӕг у, ӕмӕ йыл дзурӕм ӕрмӕстдӕр мӕнӕ бӕлвырд темӕтыл. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый раст хъуыды нӕу. Ирон ӕвзагыл алцы, алы хабарыл дӕр ис дзурӕн, алы наукӕйыл дӕр ис дзурӕн. Цыфӕнды, цыфӕнды проблемӕ ӕмӕ йыл ис иронау ӕрдзурӕн. Фӕлӕ мӕм афтӕ кӕсы, цыма мах архайӕм фылдӕр иронау мӕнӕ хуымӕтӕджы ныхӕстӕ кӕнӕм, фӕлӕ дзы мидисджын ныхӕстӕ, мидисджын хъуыдытӕ уый та нӕ нӕ фӕнды дзурын. Ӕмӕ афтӕ куы кӕнӕм, уӕд ирон ӕвзаг нымӕг кӕндзӕн. Ер куы фӕзӕгъӕм, мӕнӕ нӕ нӕ фӕсивӕд хъуамӕ ӕртӕккӕ дунейы цы ногдӕр зонындзинӕдтӕ и, уыдон райсынхъом уой, уӕд ма афтӕ дӕр зӕгъын хъӕуы, ирон ӕвзагыл мах цы алфамбылай цы проблемӕтӕ и, уыдоныл хъуамӕ иронау дзурынхъом уӕм. Ӕмӕ йын уыцы фадат ис, уыцы тых ӕм и ирон ӕвзагмӕ. Ӕмӕ ацы фарста куы фӕвӕзӕрынц, уӕд кӕддӕриддӕр цӕвиттон ӕнӕ зӕрхӕссын Сиукъаты Никъалайы чиныг зӕххымӕ Дун-дунейы алфамбылай зӕххы арв уый раздӕр йӕ раздӕр рауагъд афтӕ хуынди. Фӕстаг, фӕстагмӕ куы рауагъта, уӕд та йӕ рахуыдта афтӕ Дун-дунейы алфамбылай. Фильм тынг рӕсугъд ирон ӕвзагӕй дзырд цӕуы астрономийыл, физикӕйыл, математикӕйыл ӕмӕ тынг рӕсугъд Иронау дӕр тынг рӕсугъдмӕ, стӕй йӕ мидис дӕр нӕ фесӕфта, йӕ физикон, математикон мидис. Стӕй адӕймаг куы архайа мадӕлон ӕвзагыл зын темӕтыл дзурын, уӕд ӕрдӕбоны ныхас цӕмӕй райдыдтам, нейронты бастдзинад дӕр фидардӕр кӕны. О, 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 о. Уыцы бастдзинӕдтӕ не сты мӕ уымӕ гӕсгӕ зӕгъӕм, наукӕ ист фарстатыл иронау дзурын куы райдайа, уӕд лӕгъз нӕ цӕуы, фӕлӕ адӕймаг райдайы ӕрхӕцгӕ, ӕрхӕцгӕ, ӕрхӕцгӕ дзурын, уый тыххӕй уыцы бастдзинад дӕр ма не сфидар сты ӕмӕ архайынц, архайынц. Арӕхдӕр куы дзурӕм, уӕд та фӕцайдагъ уыдзыстӕм ӕмӕ алы фарстайыл дӕр дзурыны фадат уыдзӕн. Иу хатт дӕ интервьютӕй иуы Анатолий дзырдтай дӕ райгуырӕн хъӕу Громыл. Ер нӕуый ахӕм хъӕутӕ ныртӕккӕ кӕнынц ӕдзӕрӕг. Куыд дӕм кӕсы, мах нӕхи цӕмӕй иппӕрд кӕнӕм, Иосы хъӕуты абон нӕ уа райсом цӕрӕг кӕй нал уыдзӕни ӕмӕ сӕ нӕдӕр уынгӕ кӕндзыстӕм, нӕдӕр дзы цӕрын зондзыстӕм. Цӕмӕй иппӕрд кӕнӕм, куы зӕгъай, уӕд нӕ фыдӕлты фарнӕй. Нӕ фыдӕлты гъдауӕй. Уый тыххӕй ма нӕ хъӕуты цы ӕгъдау уыдис, нӕ хъӕуты цы фарн уыди, нӕ хъӕуты цы дзуарыбӕттӕ уыдис, дзуары бадӕнтӕ уыдис, уыдон уыдысты егъау хъӕздыгдзинад. Ӕмӕ ма сӕ ныр дӕр нӕ зӕрдыл дарӕм, ныр дӕр ма сӕм адӕм цӕуынц, фӕлӕ раздӕр куыд арӕх цыдысты, афтӕ нал ӕмӕ тӕссаг у, куы банымӕг уа ацы хабар, уый. Ӕмӕ иу ӕвзӕр хабар, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ хъӕуты цы фарн уыди, уый бавӕрын хъӕуы исты хуызы. Ӕмӕ цӕмӕ хъӕуы уыцы фарн адӕймагӕн йӕ царды, нырыккон царды, цы пайда дзы и? Цы пайда куы зӕгъай, уӕд уыцы нӕ фыдӕлты гъдау куы ферох кӕнӕм, уӕд мӕнӕ нӕ алфӕмбылай информацион фӕрӕзты цы мӕнг уырнындзинӕдтӕ ис, цы мӕнг хӕрзиуджытӕ и, уыдон ӕцӕгӕй бауырндзысты нӕ фӕсивӕды. Ӕмӕ уӕд хердынӕй куыд зӕгъон, уӕд адӕймагмӕ ӕгъдау куы нӕ уа, адӕймагмӕ йӕ культурӕ куы фесафа, уӕд уыцы адӕм адӕм нал сты, фӕлӕ сты фос. Ома адӕймаг фосӕй цӕмӕй хицӕн кӕны? Культурӕйӕ. Ӕмӕ нӕ фыдӕлты фарн уый та у нӕ культурӕйы бындур. Нӕ фыдӕлты гъдау у нӕ культурӕйы бындур. Ӕмӕ дарддӕр мах цы хӕрзиуджытӕ райсӕм, ӕндӕр адӕмтӕй дӕр, фӕсарӕнтӕй дӕр, уыдон хъуамӕ уыцы бындурыл рӕзын кӕнӕм. Ӕмӕ уыцы бындурыл кӕд нӕ фидауынц, уӕд уыдон та махӕн сты мӕнг хӕрзиуджытӕ. Мӕнг уырнындзинӕдтӕ ӕмӕ мах уыдон нӕ хъӕуынц. Гъер зӕгъӕм, мӕнӕ ахуыргӕнӕг у лӕггадгӕнӕг, уый кӕцы ирон ӕгъдауы мидӕг фидауы, никӕцы. Ӕмӕ ӕндӕр хабӕрттӕ дӕр гъер зӕгъӕм, адӕймаг у мӕнӕ фӕлхасгӕнӕг. Уый кӕцы ирон ӕгъдауы фидауы? Ирон ӕгъдау уыдис зиу. Зиу мӕнӕ хӕс хӕдзары дарӕг Фӕзианы иунӕгӕй баззадысты сывӕллӕттӕ ӕмӕ ӕрбамбырд сты хъӕубӕсты ӕмӕ сын сӕ хъӕууонхӕдзарадон куыстытӕ бакодтой. Фӕллой, кӕрӕдзийӕн ӕххуыс, кӕрӕдзийыл аудын, уыдӕттӕ уыдысты нӕ фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ. Мӕ Ермахмӕ фӕсарӕнтӕй цы ӕгъдӕуттӕ ӕрбацыди, мӕ ӕрбынат, ӕрбынат кодтой мӕнӕ нӕ бӕстӕйы, уыдон не гъдауы нӕ фидауынц. Уый та уый нысан кӕны, ӕмӕ уыдон мах не сты. Уыдон махӕн пайда не сты, уыдон мах халгӕ кӕнынц. Куыд баст у уӕд культурӕ ӕмӕ наукӕ кӕрӕдзимӕ куыд баст сты? Наукӕ у культурӕйӕн йӕ иу хай. Йӕ иу хай. Наукӕ культурӕйӕн, ома культурӕ бӕрзонддӕр Культурӕ уӕрӕхдӕр, бӕрзонддӕр нӕ, фӕлӕ уӕрӕхдӕр у. Культурӕ культурӕмӕ хауынц уӕдӕ наукӕ дӕр, уӕдӕ ахуырдзинад дӕр, уӕдӕ аивад дӕр, уӕдӕ аивадон литературӕ дӕр, суанг дины онг дин дӕр культурӕйы хай у. Нӕ сомбон кӕнгӕ у йӕхи къухӕй, йӕ цонджы тыхӕй, йӕ зондӕй, йе гъдауӕй чи кӕны царды мидӕг цыдӕртӕ, хиуыдонӕй кӕнгӕ у нӕ сомбон. Ӕмӕ царды фӕндӕгтӕ взаргӕйӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, хъуамӕ кӕстӕр фыццаджы-фыццагдӕр йӕ хъус дара йӕ зонындзинӕдтӕм, йе нӕниздзинадмӕ, стӕй уӕд йе гъдау адӕймаг уарзондзинадмӕ. Уыдон сты сӕйраг, мӕнмӕ гӕсгӕ. Анатоли, дӕ царды дын ахсджиагдӕр уӕд чи сты? Мӕнӕ ныртӕккӕ цы радзырдтай, уыцы хъуыдытӕ ӕви наукӕ? Мӕ наукӕ дӕр уыдонмӕ хауы. Цы у наукӕ? Наукӕ у дӕ, дӕ удӕй, дӕ зондӕй, дӕ нӕниздзинадӕй цы раскъуынай ӕмӕ афтӕ мӕнӕ рӕгъмӕ рахӕссай, мӕнӕ хӕй у мӕ фӕллой, ӕмӕ дзы пайда кӕнут, кӕмӕн куыд йӕ бон у, афтӕ. Уый у наукӕ. Нӕ программӕ хуыйны Амигдала. Уый та дзуапп дӕтты, куыд ӕй загътам, уымӕй размӕ афтӕ не нкъарӕнтӕн, нӕ мысинӕгтӕн, мӕ тасдзинадӕн. Ирӕй куы сбӕттӕм нӕ амигдала профессионалон куыстимӕ, уӕд дӕуӕн куыд ахуыргондӕн де стырдӕр тасдзинад цӕй мидӕг и? Ома профессионалон куысты мидӕг, ома математикӕйы фарстыты куы хъуыды, фӕхъуыды кӕнын, уӕд хаттӕй-хатт вӕййы ахӕм уавӕр, ӕмӕ цыдӕр вазыгджын фарстайыл къуыригай, мӕйгай фӕхъуыды кодтай, бирӕ рӕстӕг рацыди, ӕмӕ ахӕм хатгай ахӕм уавӕры бахауы, ӕмӕ адӕймаг дызӕрдыг кӕнын райдайы, катай кӕнын райдайы, кӕд мыййаг ацы фарстайӕн дзуапп дӕттӕн нӕй. Йе та кӕд мыййаг мӕ фадӕттӕ уыйбӕрц не сты мӕ йын дзуапп радтой, зӕгъгӕ, ахӕм катайаг уавӕры бахауы адӕймаг. Фӕлӕ куыд адӕймаг, куыд мӕнӕ хсӕнады мидӕг, уым та мӕ амигдалы бакатай кӕнын кӕны мӕнӕ ӕрдӕг гыццыл раздӕр цы ныхас кодтам, уый фӕдыл. Нӕ фӕсивӕд, нӕ кӕстӕртӕ мӕнӕ нӕ фӕстӕ нӕ, нӕ бынат чи рцахсдзӕн мӕ дзуапдӕттӕг чи уыдзӕни нӕ паддзахадӕн, мӕнӕ нӕ республикӕйӕн, нӕ адӕмӕн, уыдон сырӕхсиккой, куы сырӕхсиккой, цӕмӕй царды рӕзт цӕмӕй у, уыцы ног зонындзинӕдтӕ райсой ӕмӕ сӕ нӕ фыдӕлты ӕгъдауы бындурыл райтынг кӕной, цӕмӕй нӕ фыдӕлты ӕгъдау дӕр ма фесӕфа ӕмӕ ма ног зонындзинӕдтӕ дӕр райсӕм. Гъе уыцы дыууӕ хабары сты, мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕ сомбоны скӕнӕг хӕрзиуджытӕ. Ӕмӕ мӕм хаттӕй-хатт уыцы катайаг хъуыды фӕзыны, куыд уыдзӕн, Германы цы уынӕм, уымӕ гӕсгӕ ис сагъӕссаг хъуыдытӕ. Ӕмӕ уӕд, зӕгъӕм, математиктӕ, ахуыргондтӕ нӕм фаг нӕ уыдзӕн, фидӕны, мыййаг дӕм ахӕм тасдзинад нӕ февзӕры? Нӕ. Математиктӕ бирӕ уой ӕви къаддӕр уой, уымӕн ницы нысаниуӕг и. Фӕлӕ дунейыл цы хабӕрттӕ цӕуы, уыдон бамбарынхъом чи у, математиктӕ сты, филологтӕ сты, уымӕн ницы нысаниуӕг и. Фӕлӕ бамбарынхъом хъуамӕ уой, нӕ сомбоны махӕн хӕрзиуӕг цы у ӕмӕ нын фыдбылыз цы у. Ӕмӕ бауырнын кӕной не ппӕт адӕмӕн дӕр. Зӕгъӕм, мӕнӕ дӕхи гуылы бын ӕндзар, уый тынг парахат у Ирыстоны мӕ уый у бӕллӕхы фӕндаг. Иу стӕмтӕ, мӕнӕ амалджын адӕмӕй иу стӕмтӕй дарддӕр иумиаг хъуыддаг никӕй ӕндавы. Ӕмӕ уый ӕвзӕр хабар у. Дӕ амигдала йӕм у тыхджындӕр, уый бамбӕрстон. Бузныг, абон демӕ аныхас кӕныны фадат нын кӕй уыди, уый тыххӕй. Бузныг дӕуӕн дӕр, Люда.